Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutika Hospital Nasionál rejeita informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál katak bebé ho nia inan tenke toba iha fatin la hanesan, tanba kama iha sala perinatolojia la sufisiente. Tuir informasaun ne'ebé daudaun ne'e espalla iha média sosiál katak iha sala perinatolojia ka sala ba bebé foin moris ne'ebé ho problema prematur ka nia kilograma menus husi kilograma 2500 no problema respiratóriu, bebé ho nia inan tenke toba ketak-ketak tanba fatin no kama la sufisiente. Inan-feton sira obrigadu tenke toba de'it iha kadeira leten ne'ebé prepara ba família sira ne'ebé hein. Maibé Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutika Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, rejeita informasaun ne'e hodi hateten preparasaun sira-ne'e tuir duni padraun sala perinatolojia Hospital Nasionál nian. Nia setting ne'e la provide kama ba inan, ne'e só bebé de'it, ne'e ka? Ne'e para ita-boot sira entende di'ak. Inan sira ne'ebé mak hein nia oan ne'e tuur de'it iha kadeira. Ne'e setting desde uluk kedas to'o agora hanesan ne'e. Agora, hodi nia inan bele tuur de'it fó susu ba ita-nia bebé oan sira-ne'e. Mas la provide kama ba nia inan. Ne'e setting perinatolojia mak hanesan ne'e duni. Kuandu nia atu deskansa, nia bele mai deskansa iha liur. La'ós iha laran. Tanba fatin iha laran ne'e estéril hotu. Estéril hotu, labarik sira husi 0 to'o 28 dias ne'e, ne'e risku ba infesaun lalais, ho nune'e ema tama sai mós limita, hotu-hotu maioria iha liur. Agora, foto ne'ebé espalla iha liur ne'e, ne'e ema deskansa iha liur, inan sira ne'ebé deskansa iha liur. La'ós tanba be fatin mak la iha. Setting husi perinatolojia mak hanesan ne'e duni. Padraun ospitál nian hanesan ne'e duni. Padraun ospitál internasionalmente hanesan ne'e duni. Katak labarik sira, bebé husi 0 to'o 28 dias ne'e, la'ós inan ba hein fali hodi toba hamutuk iha ne'ebá. Ne'e só iha sala maternidade mak hanesan ne'e. Kuandu la bebé moris mai, kuandu bebé moris mai hodi kondisaun normál ne'e, ne'e inan toba hamutuk ho sira iha ne'ebá. Mas kuandu iha problema prematur, kilu ki'ik, ou problema sira seluk respiratóriu, ne'e só labarik sira-nia inan hein de'it fó susu. Ne'e ka? Ne'e standar mak hanesan ne'e duni. Ne'ebé labele interpreta sala katak kama la iha ba inan. Ne'e standar mak hanesan ne'e duni. Ne'e ka? Rejeita informasaun ne'e la loos, informasaun ne'e la loos. Ida foto ida espalla ne'e, ne'e família ida tau sasán ba ne'e, ho inan sira ne'ebé hakarak mai deskansa uitoan iha ne'e, fatin deskansa uitoan iha ne'e. Mas la'ós iha laran. Klaru, inan balu nia kondisaun seidauk normál ne'e, ne'e mantein nafatin iha maternidade, ou ba ICU, depende kondisaun. Ou oan sira mak bá ne'ebá, ne'e ka? Oan sira mak bá ne'ebá. Daudaun ne'e iha sala perinatolojia Departamentu Pediatria iha versu ka kama ki'ikoan ne'ebé hatoba bebé ba hamutuk 53, no bebé ne'ebé baixa iha sala perinatolojia hahú horisehik to'o ohin hamutuk 51, ho idade husi 0 to'o loron 28. Tito Silva, Azina Lola, GMN.